keluhan susah buang air besar, penyempitan usus besar, dan batuk terus-menerus, alhamdulillah sembuh dengan terapi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan Mbak siapa ini? Saya Anis dari Mulyoharjo sama anak saya Nauren. Oh iya. Dengan keluhan hisprum atau kelainan di usus besar. Oh ya, dari Mulyoharjo Pemalang ya Mbak Pemalang, ya? Iya, Dari Mulyoharjo Pemalang datang ke rumah terapi Aliza. Dulu keluhannya apa ya Mbak? Putranya ya Mbak? Keluhannya itu penyempitan di usus besar yang mengakibatkan anak tidak bisa kesulitan untuk BAB. Oh, penyempitan di usus besar ya? Itu usia berapa ya berarti ya? Itu usia kelainan dari lahir Pak. Oh, kelainan dari lahir dari gitu. lahir. Ini anak usia sekarang? Ini sekarang 2 tahun. Oh, 2 tahun ya. 2 tahun. Terus berarti kalau nun sewu, kalau menurut medis itu bagaimana Mbak? Ini menurut medis jalan satu-satunya itu dipotong usus yang rusak itu. Dan sudah saya lakukan saat anak umur 1 bulan. Oh, saat anak usia 1 bulan itu? 1 bulan itu usus besarnya sudah dipotong ya? Kurang lebih 25 cm. Oh gitu. Terus selama ini setelah itu sekarang usia? Sekarang 2 tahun. 2 tahun ya. Iya. Jadi nah sekarang sampai dengan usia 2 tahun apa saja sih yang sudah dilakukan atau apa untuk penanganan tadi usus besar atau keluhannya? Untuk penanganan secara medis itu dilakukan dilatasi anus Pak. Jadi maaf lewat dubur itu sampai ke usus itu dilatasi itu berarti pakai alat besi itu stainless itu dikorok itu terus agar tidak bisa menyempit. Dan tujuannya itu untuk merangsang supaya anak itu bisa mengejan agar anak bisa BAB. Tujuannya seperti itu dan itu sudah saya lakukan setelah operasi sampai 2 tahun kemarin itu. Itu berarti proses itu dilakukan setiap kali mau BAB ya? Setiap hari Pak. Setiap hari ya? Setiap hari, iya. Pagi dan sore ya? Pagi dan sore. Oh, kalau nggak dilakukan itu bagaimana? Itu jadi kalau menurut saya itu akhirnya ketergantungan anak jadi manja ususnya. Jadi dia tidak bisa mengejan dengan sendirinya, harus dirangsang pakai alat itu. Tujuannya untuk merangsang. Dan kalau saya berhenti terapi itu, anak kesulitan untuk mengejan. Oh, untuk mengejan susah ya. Iya, jadi susah. nanti BAB-nya juga susah ya. Harus dirangsang dan itu rasanya menyakitkan sekali Pak. Sekali ya. Iya, anak sampai. Buat anaknya juga sakit sampai gimana Mbak anaknya Mbak? Anaknya sampai trauma Pak, sampai. Oh gitu. Iya, saat proses dilatasinya itu pun pasti mengeluarkan darah dari duburnya karena disogok pakai besi itu. Kalau nggak dilakukan dilatasi tadi berarti BAB-nya menyempit, susah dan ususnya kembali ke menyempit lagi. Dan itu proses itu juga panjenengan sama suami juga luar biasa anunya ya, rasanya di hati tercapik-capik. Oh gitu ya. Masya Allah. Sama traumanya sama dengan si anak juga untuk kami orang tuanya. Iya. Nah sekarang setelah kemarin kita lakukan proses terapi ya Mbak ya, berarti sekitar 2 minggu yang lalu ya? 2 minggu lalu dan berarti sudah kontrol 1 kali ya? Sekarang perkembangannya bagaimana Mbak? Ya alhamdulillah setelah terapi kita di PAS ini, di rumah terapi Aliza ya? Di terapi Aliza ini, saya berhenti total dari businasi. Bismillah saya ikhtiar lewat sini. Alhamdulillah anak ada kemajuan, dia tidak merasa kesakitan untuk mengejan. Dan sudah setiap hari dia bisa mengejan, sudah bisa BAB dengan sendirinya tanpa dia takut dan sakit, Pak. Oh gitu ya? Iya. Oh berarti sekarang sudah bisa BAB sendiri tanpa harus tadi ya dikoroi atau apa tadi bahasa dikoroi ya dilatasi ya? Oh Masya Allah. Itu tanpa saya lepas itu, saya udah stop itu, anak sudah bisa mengejan sendiri, alhamdulillah sudah bisa BAB spontan sendiri setiap hari. Masya Allah. Dan nggak merasa sakit. Ya, nggak sakit lagi. Itu berarti semenjak dari 2 minggu yang lalu semenjak terapi di sini ya Mbak ya? Di sini betul. Oh Masya Allah.
Terus sama kemarin kita berikan apa namanya? Kefir ya. Kefir, iya. Minuman kefir kolostrum ya, Iya, itu untuk memperkaya probiotik di dalamnya gimana, Mbak? Iya, itu fesesnya menjadi ini ya, lunak, sangat lunak sekali. Terus juga sepertinya di ketahanan tubuh si anak ini sendiri juga ada kemajuan, Pak. Kayak nggak gampang sakit gitu. Oh, semakin baik ya berarti ya. Untuk saya kan berarti tubuhnya. Konsumsi kefir itu untuk kedua anak saya. Anak saya yang pertama itu kan batuk, dahak itu dia nggak bisa mengeluarkan lendirnya itu. Lama itu Pak, nggak sembuh-sembuh. Tapi setelah minum kefir itu alhamdulillah ini sudah berkurang sekali sudah jarang sekali batuk. Oh gitu. Kemarin juga katanya kakaknya juga diterapi ya? Iya, tapi saya nggak bisa dua-duanya terapi Pak. Fokusnya masih gitu. Jadi kakak masih tak tunda dulu. Iya, kemarin kakaknya juga ikut terapi di sini ya, ikut terapi di sini, terus kemudian apa namanya di kefir ya, di support kefir ya, alhamdulillah itu batuknya sudah sangat berkurang sekali. Alhamdulillah saya ngalami ini sendiri ya, saya ngalami sendiri. Biasanya kalau malam mulai dari jam 12 terus jam 3 itu dia batuk yang berdahak banget ini. Alhamdulillah tidur sudah nyenyak sekali. Oh iya, berarti kakaknya Mbak Naurin ini usia berapa ya? Usia 7 tahun ya. Mas siapa namanya? Mbak Kuela. Oh, Mbak siapa? Sakuela. Mbak Sakuela ya. Jadi Mbak Sakuela itu batuk dahak ya. Udah lama ya. Jangan kalau udah sakit itu sembuhnya lama. Oke, itu alhamdulillah kemarin setelah terapi di rumah terapi Alisa ditambah support dengan minum kefir kolostrum itu jauh lebih baik ya. Alhamdulillah. Ya, ada yang mau disampaikan lagi Mbak Anis? Ya, saya bismillah tetap mau terapi di rumah terapi Alisa sampai anak saya betul-betul kembali normal, bisa mandiri, sehat, sesuai dengan kemampuan anaknya. Terima kasih Mbak Anis atas kedatangannya. Jadi semoga ini juga menjadikan inspirasi buat para orang tua di luar sana yang belum mengetahui tentang metode terapi PAS. Silahkan bisa ikhtiarkan dengan kami dan semoga Mbak Naurin dan Mbak siapa tadi? Kuela bisa menjadi anak yang solehah. Amin. Kayak gitu, berbakti kepada orang tua dan bisa bermanfaat untuk umat. Amin. Diberikan kesembuhan serta kesehatan. Oke. Terima kasih Mbak Anis. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.